Siz bilim insanı mısınız? Biyoloji mezunuyum ben. Hakan Hocam'la lisanstan tanışıyorum. 2007'den bu yana tanışıyoruz. 2007'den beri üniversitedeyken Kuş Gözlem Kulübü'ndeydim. Daha sonra Antalya'ya 2 sene önce geldim. Hakan Hocam'la tekrar buluştuk. Halkalama çalışmalarına katıldım. Gönüllü olarak devam ediyorum. Sık sık geliyor musunuz? Aynen. Sezon boyunca gelmeye çalışıyorum. Keyifli mi? Nasıl bir iş? Yani bir iş mi yoksa Hakan Bey yardımcı oluyor? Çünkü bir iş olduktan sonra yorucu oluyor bazen. Hakan Hocam için bir iş, bizim için hem iş hem gönüllülük işi. Aslında gönülden bağlıyız bu işe açıkçası. Farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz bir yönden de. Burada çevre eğitimleri veriyor Hakan Hocam. Biz de yardımcı oluyoruz. Çocuklar falan geliyor mu? Tabii çocuklara yönelik çevre ve doğa eğitimi veriyoruz.